diolch ti med. Iawn ti. Roedd Taith i Gaeredin ar S4C yn dilyn tair comedian ifanc a dewr wrth iddyn nhw baratoi i berfformio sioeau stand-up unigol yng Ngwyl byd enwog y Fringe am y tro cyntaf. Nes i perfformio stand-up am 2 wythnos, 10 mlynedd yn ôl, yn Gaeredin? Yn wir? Oes pobl yn taflu cabbage â ti? Oes. Ngwyl y Fringe Gaeredin yw pinnacle y byd comedi, gyda o gwmpas 50,000 o berfformwyr yn cystadlu am sylw. Fi rili eisiau mynd. Garen ni fel andan am wythnos, da. Eleni, mi bydden ni, Priya Hall, Mel Owen a Leila Navabi Dwi byth di clywed amdano nhw. Na fi, chwaith. yn mynd yno am y tro cyntaf. Dwi wedi clywed amdano fo, ti fi answer chdi? Ti wedi clywed amdano Fringe? Na. Di pawb yn licio bob joc, na di? Na. Yn enwedig yr eidrych chi ddi. O ia. Sa chdi neu hyn? Enw fi yw Priya Hall, dwi'n comediwr ac ysgrifennwr. Dwi'n casau cael fy ngalw yn comedi wraig. Slei. Be di comedi rag? Rag. Mel Owen, comedi wraig. Impressive eyeliner skills. Popeth wraig. All the raigs. O, mae hi'n brysur iawn. Fi yw Leila Navabi, ond dwi'n meddwl dwi'n Freddie Mercury o comedi. Fi licio hi. Dwi'n canu a dwi'n comedi'n y bryd. Ie, dwi'n dall. So cyn neud y Fringe, am y misoedd yn rhedeg lan iddo fe, mae comedians yn neud work in progress shows. Lle fysa ti yn practisio gig ti os o ti'n neud gig? Gosh, dwi'n gwybod. Probably yn gwaith. Dolgethau. Woo! Dwi'n net gael. Ti'n bach yn nervous i. Hello, si Edeli. Oh. Oh god. It's a good start. Reit, sut ydyn ni? O'n i ar advert ar S4C ddim hir yn ôl, achos dyna sut mae tokenism yn gweithio. Iawn. Oh my god, pob yn istaw. Di pobl just ddim yn impress na chdi'n. Oedd y merched yn y ffrant fel. Mae'n rhaid i ti wneud i pobl chwerthin first 5 seconds. Fi wedi trial dolgellau dwywaith nawr. It's just not for me, ti'n modd? Mae gen ti sy ar bai. Dolgellau sy ar bai. Dwi'n meddwl bod yn gysau hi, jyst dwi'n meddwl i geis snwff i na. Na. Gall Gaeredin ddim ond bod yn haws, dwi'n meddwl. Dyna fi just i. Ffordd sydd eidad, ja. O, wedi wedi cyrraedd. Sut ti'n teimlo? Oh, look! Dwi'n caru'r lluna. A fi. Imagine o gweld un ar poster. Ie. A dim wanted o dan o fe. Heb y gair wanted. Wyt ti weld fi ar y posters? Hang on. Ie, dyna fi! Ne? O, at it, ie? Mae'n siŵr fod mega boost fel y gweld dy wyneb ar poster fel la. She's brown and gay. What the fuck? Shame. Shame. Quite a few hamsters, rabbits, guinea pigs, everything. They just went up. OK, mae hi well. Mae hi'n ddoniol. Meddwl bod hi'n neud yn dda, ydi. Yndi, mae efo audience da. So what I said next was, Rishi Sunak represents a lot of things for us as a society, not least what Prince Charles would look like in brownface. So, fi'n cael lot o glowing reviews. Yay! 5 stars, 5 stars, 4 stars, 5 stars. Pick of the Hey! Ti'n gwybod Time Out magazine efo fi ar y cover? Yay! Waw! 0 stars. Na! O'n i'n gwybod sy'n dda, Mae'n neis i cael menwod yn neud comedi. Menwod Gymraeg, brown yn neud comedi. Gymraeg, brown a hoiw. Ie.